Kuukwati wa chibwenzi chako chakale. Downtown tonight, I saw an old friend, someone who Osamaphweketsa kumapitako utasamba, kaya zovala kubwereka fefefe utazifayira, ndalama zosupira olo ngongole ukatenga zikhale phwamwamwa. Angadzaone ngati anasiyana ndi kape, adzimva mbebe zizimukhudza. Kumayitanitsatu nthawi yawekha yosupira, woyendetsa mwambo kumuwuziratu ndine bewo wopuma pa Chingerezi retired be. Akati nthawi ya bewo wopuma iwe madansi mbwe. Ako anyamata aganyu akuyimba mumatinena kuti sitibwera, lero tabwera mumva mbebe. Bewo wopuma ndi bebe basa zimvetsa kutentha. Osamalolera atu zopusa ku ukwati wa chibwenzi chako chakale. Akamakubweretsera nsima ya nyemba kuwawuziratu bewo wopuma sangadye nyemba. Olo mukamufunse mkwatiyo ali buwa anga sankadya nyemba pakhomo panga. Ndikufuna ntchafu ya nkhuku ngati mwapatsa mtumiki wa Mulunguyo. Navutika ndekha kuphunzitsa zachikondi pena kuchita kugogodera mwana wanu wouma mutu uyu sindingadye nyemba ngati penshoni pavuta pano. Ukafika atu kumene pamalo aukwati uzikumana ndi chairman wa komiti monga purezidenti amakumana ndi anthu ofunikira akafika pamalo. Mpando wa bewo wopuma nde uli pati apa, uli serious uzifunsa. Akakulozera wakumbuyo kumalamula msangamsanga kawuyikeni kutsogolo kwa alendo olemekezeka mwini wake ndafika. Bewo wopuma ndi munthu wofunikira kwambiri, sangakhale kumbuyo chibwana. Anavutika kuphunzitsa yekha zachikondi kwa mkwatiyu simukumvetsa pati. Musamunyoze lero poti anakusulirani mwana. Akhale pabwino kuti ndi foni yake yodula kwambiri azijambula zithunzi za bewo wake wakaleyu kumawawuza chairman a komiti. Ukwati ukafika pa chindeyinde kumawakodola ankhoso a bewo ako wakale. Ngati samakudziwa kumawawuziratu kuti ndine nkadakhala mulamu wanu pa Chingerezi retired buwa wanuyi. Nde monga mukudziwa chilamu sichitha, ndati mundidziwiretu komanso mutenge nambala yangayi. Mmene akutafunira alamu anu atsopanowa kutsogoloku nzokayikitsa kuti banja likalimba ili. Sitinganeneretu mwina mungadzandifune ndzapitirize pomwe ndinasiyira ndi ubewo anga padzana. Osamayiwala atu kufalitsa ndi mabodza tiwiri titatu ku ukwati wa chibwenzi chako chakale. Anthu akamayamikira kuti atchena iwe kumangoti ndiye ditu, zovala zapangongolezi ziwakhala ngati anagula ndi cash. Koma kodi ndinamva mchenga mumpunga muja pakudya ndi ndekha kapena anzanganunso? Ukakhalakhala umveke koma ankadziwa ndani kuti madansi ndinkamphunzitsa usiku tikapita out aja angadzawavine bwino chonchi pa ukwati wake. Munthu wokwatirako achikondi asamayende mofewa. Ndithu ngakhale pa ukwati wake azidziwa achipani chotsutsa akadalipo. Kumapetopeto kumagwiritsa ntchito mwayi wosupa pawekhawekha umabwerabwera uja mokwanira. Akati ali ndi ndalama mwakuti azasupe nkuhagana ndi mkwati msangamsanga udzinyamuka. Pomuhaga wachikondi wa bewo wako wakaleyo kumamutsina pansana kuti ndi. Sangabweze kapena kulira chifukwa pamakhala pagulu. Ukamamaliza kumuhagako kumuwuziratu sindinathane nawe. Akangoyitananso kuti tidzafupe muchigulu ndidzakusinanso sungatenge bewo anga ulere umva mbebe. Ndithu ma retirement benefits anga olo muli mubanja ndizidzatenga ukhaula iwe ndine sitinathane tikokanakokana. Kuukwati wa chibwenzi chako chakale. Hold a candle.